Moie Papagei Oscar, wéi geet et? Oh, gutt, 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 gutt. Sylvie? Jo? Wat iesse mer haut? Oh, wat solle mer dann haut kachen? Hues du eng Iddi? Villäicht Risotto? Risotto? Jo, dat ass eng gutt Iddi, dat maache mir! Risotto! Gutt! Fir d'éischt ginn zwou Ënne mat e bësse Margarine oder Olivenueleg ugedëmpt. Et muss ee spezielle Risotto-Räis huelen. Eng bis zwou Muerte ginn a kleng Stécker geschnidden. De Risotto-Räis mat Ueleg glaseg gi loossen. Mir brauchen e bëssche Britt, entweder eng selwergemaachte mat Zoppe Geméis wéi Porrett, Muert, Zelleri, Navet oder e Cube mat Waasser. D'Britt gëtt no an no derbäi geschott an d'Muerte ginn och elo derbäi gemaach. An nach 100 Milliliter wäisse Wäin derbäi schëdden fir e besonnesch gudde Goût. Frësch Champignonen oder aus der Béchs derbäi maachen. Als Variant kann een och kleng Stécker Spargelen oder Scampien huelen. No an no ëmmer nees Flëssegkeet derbäi schëdden an ëmmer ëmréieren bis alles agekacht ass. Elo nach 100 Gramm Parmesankéis derbäifügen. An e puer Stécker Botter. An alles gutt vermëschen. Fäerdeg! Njam njam! Gudden Appetit! Ah Papagei Oscar, ech gesinn du hues d'Sëmmel do erogedoen. Jo! Dat heescht mir schmaachen dat do elo, de gudde Risotto. Da komm mir schmaachen mol. Mmh, schmaachen, ech free mech. Mmh, gutt, gutt, gutt. Nach? Mmh, ja, ech schmaachen awer och, ha? Mmh, deen ass wierklech gutt gelongen. Also Félicitatiounen, Papagei Oscar, du mëss dat tiptop, ha? Wonnerbar!